Шьыжьнаҵы ҳаҭааит аџьармыкьа хадаҿы аус зуа ахцәыҟаҵарҭа «Лидеа». Ахыбра ашә иануп аҭааҩцәа асабрадақәа шныҟәыргаша атәы ргәалазыршәо аҩырақәа. Аҩналарҭаҿы антисептикқәа ықәгылоуп, аха убри аан ахцәыҟаҵарҭаҿы аус зуаз реиҳараҩык асабрадақәа рҿамызт. Шәхы-шәҿы зыхьчами ҳәа ҳанразҵаа, аҭак ҳарымҭеит. Аҩбатәи ауадаҿы аус зуаз ҳҭыхратә гәыԥ анырба, асабрадақәа рхарҵеит. Аҭааҩцәа рхыԥхьаӡараҿгьы иҟан аԥкрақәа еилазгозгьы. Ахцәыҟаҵаҩ Алиса Цколиаԥҳа лажәақәа рыла, ахцәыҟаҵарҭа аиҳабы иалагало аԥкрақәа ахылаԥшра рылҭоит. Аклиентцәагьы анааио, асалон ахь иныҩнало, ҳрыҳәоит, нас изхаҵаны имааио, ҳрыҳәоит ирхарҵарц, ианрымамгьы ҳарҭ иҭыганы иҳамоуп, нас ираҳҭоит. Ицәгьоуп иара есымшагьы ухаҵаны аус анууо, нас убри азаҳан, убри амомент азаҳан ирхырхит. Егьыс ус азаҳаны, ҳарҭгьы нас ҳацәшәоит агәабзиара, уажәы ҳазегь аҩны аиҳабацәа ҳамоуп, ахәыҷқәагьы ыҟоуп, ҳацәшәоит. Анаҩс ҳаҭааит ахцәыҟаҵарҭа «Орион». Араҟагьы аусзуҩцәа рыбжьара иҟан асабрада зҿамыз, ҳанырба, иаразнак ирҿарҵеит. Зны-зынла иҳамаҳхуеит ахәыҷқәа рыхцәы анамаҳхуа. Ус есымша иҳамоуп. Цәгьоуп даараӡа, асааҭ 5-6 рҟынӡа аус анууо, асабрада аҳауа ануҿасуа, ицәгьоуп аусура. Убри аҟынтә зны-зынла иҳамаҳхуеит. Ус аусутә анҳамам. Аус анаҳуа есымша иҳамоуп. Аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилаҳкаарц ҳнеит ахцәыҟаҵарҭа «Леди Стайл». Аҭааҩцәа шмаҷҩызгьы араҟа аус зуа асанитартә нормақәа ирықәныҟәон, асабрадақәа рҿан, антисептикқәа рыман. Амаскақәа нықәаҳгоит, ауаа ианааиуа урҭгьы ҳраҳҭҵаауеит, ишәымоума, ишәымамума, ирымамзар ҳара ираҳҭоит. Ианыҩнало, нас, иахәҭоу зегь ҟаҵаны ианцо, ҳа ҳҭыԥ ибзиаӡаны аспирт ала иаҳрыцқьоит, насгьы ҳнапқәагьы ҳаӡәӡәоит. Аҽырԥшӡарҭа «Нью Фэнтези» аҟны аусзуҩцәа асабрадақәа рҿуп, антисептикқәа рымоуп, аха араҟа ҳҭыхрақәа раан асоциалтә дистанциа еилаган. Анаҩс ҳара ауаажәларратә транспорт аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкаара ҳҽазԥаҳшәеит. Араҟа апассаџьырцәа рыбжеиҳараҩык асабрадақәа ныҟәыргомызт. Ираҳҳәоит, аха ирхарҵом. Иҳазҵаауада, ауаа ҳгыло-ҳаагылоит, иҭало, зегьы убас иныҟәоит. Аӡәыр ирхоны ижәбома шәахьынаԥшы-ааԥшуа? Арныҟәцаҩцәа ражәақәа рыла, асабрада зҿам апассаџьырцәа асанитартә ԥҟаррақәа рықәныҟәара рабжьаргоит. Зегьы-зегьы асабрадақәа ныҟәыргоит, икәаԥӡа иауп. Ирхамкәа иҭалозар? Ани ираҳҳәо, даже исымоуп, ирысҭоуп. Ара иахьтәоу. Апассаџьырцәа ирысҭоит даже. Аџьармыкьаҿы аус зуа адәқьан «Анаша» аҟны акассаҿы аклиентцәа рымаҵ зуаз ацыҩ асабрада лҿамызт, аҩныҵҟа аус зуаз асабрада лҿан. Ирҿаӡамкәа иааиуеит ауаа, ҳара иаҳҳәоит есымша, ишәҿаны шәааи, маскада шәмааин ҳҳәоит, аха ҳара ҳачмазаҩӡам, ус еилукаар ҟалаӡом уажәтәи аамҭа. Уара учмазаҩӡам, аха ичмазаҩу даара ара иахьа зықьҩык ауаа ҩналоит, ҳарҭ иаразнак иаҳдырхуеит ачымазара, уи аҩыза ҳақәшаҳаҭӡам, аха ауаа ахәыцра ирҭахӡам уи аҟара. Турбаза аус зуа адәқьан «Золотой колос» аҟны аусзуҩцәа асабрада рҿамызт, аха ҳҭыхратә гәыԥ анырба ашьҭахь, ирцәыхарамкәа иқәыз асабрадақәа рҿарҵеит. Уи анаҩс ҳамҩахыҵит адәқьан «Бабаевски» ахь. Араҟагьы аҭиҩцәа асанитартә нормақәа ирықәныҟәомызт. Асабрада зныҟәшәымгои ҳәа ҳанҵаа, ҳаԥсеивгара ҳцәыцәгьахоит ҳәа азгәарҭеит. Атәылақәа жәпакы рҿы ачымазара аҿкы аламырҵәаразы ауаажәларратә ҭыԥқәа рҿы асабрадақәеи ахыхьчагатә маҭәарқәеи рныҟәгара хымԥадатәиуп. Уи азы урҭ аҳәынҭқарра ақәҵара рҭахӡам, ауааԥсыра рыхдырра ирыҵанаҳәоит. Ибзианы еилаҳкаауеит нҵамҭак аҳәаақәа ирҭагӡаны адәқьанқәеи ахцәыҟаҵарҭақәеи ауаажәларратә транспорти зегьы рҿы иҟоу аҭагылазаашьа аҳәара шыуадаҩу. Ҳҭыхрақәа ирылагӡаны иазгәаҳҭар ҳалшоит, ҳазҭааз аҭыԥқәа рҟны реиҳарак ачымазара аҽацәыхьчаразы иахәҭоу аԥҟаррақәа ишрықәымныҟәо. Аха убри аан иаҳхамышҭлароуп досу иҭакԥхықәра ааирԥшыр шихәҭоу. Шьазина Ханагәыԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.